Jogador Husi FC Humbuti sente orgulho, também com Ona FC Raikoto, ori hakat ba quarto finais. Jogador Husi FC Humbuti Helio Alves Martins Hateten sira senti orgulho no contenti o hira halakong equipa futebol Husi FC Raikoto iha oitavo finais Copa Instituto Superior Dom Bosco nebe makahalau iha campo futebol Dom Bosco Komorodili ho skor 5-4 liu Husi penalti. Hateten nia ba jurnalis STL iha campo futebol Dom Bosco Komorodili foi ndadaune. Ini kami dari kita senti orgulho tebes mengira memang dia oitavo finais akan bat besar nian ini kami persia tebes ba jogo dohi tama kami ye jogo nebe magdiak nom hetan menan dia jogo dane am jalua ia jogo tisul mam syah kasan ditana tunne ambil hakat bayar final. Nia hatu tantang katak, sira se esforço makas atu iha jogo tu irmai, atu bele manang ekipas heluk nebe pasamos ba iha quarto finais, hori tama ba iha jogo final. Ami kipa, ami fiar kata kami mus bele hakat bayar final. Tama ami mus iha kipa nebe dia, amos amus perparado nebe ma dia ketebe sam fiar kata kami si ba final. Equipa Husi FC Humbuti ia Esperança katak, sira makasesai campeonato ba ia Copa Instituto Superior Dom Bosco ia tinan rihun rua ron lurasinen. Leo Gonçalves, STL News.